Agata Chrycyk. Osty. Twoje serce jest jak ogród. Gdy tam weszłam, zobaczyłam urocze murki i ścieżki pokryte mchem. Od dawna nikt tu nie chodził. Balustrady, choć zardzewiałe, dają wsparcie pnączom bluszczu. Pośród bujnej zieleni drewniana altanka patrzy na mnie przez palce ażurowych ścian. Obok niej fontanna pulsuje w rytm twojego czasu. Nie ukrywam, potknęłam się i stłukłam kolano. Uraziłam palce o kwitnące osty, lecz wciąż chcę odkrywać ogrodu czar.